Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini kita akan melanjutkan membaca buku Tambo Alam Minangkabau yang ditulis oleh Ibrahim Datuak Sanggono Dirajo. Pada video sebelumnya kita sudah membaca tentang Langgam nan Tujuah, di mana di bawah basa nan ampek ada langgam nan tujuah sebagai pembantunya. Kita lanjutkan membaca buku ini dengan tema Struktur Adat Kerajaan Pagaruyuang. Tidak berlama-lama, langsung saja kita bacakan. Struktur adat Kerajaan Pagaruyuang. Sapiah belahan, kuduang karatan, sampai kapak radai, sampai timbang pacahan dari daulat yang dipertuan Raja Pagaruyuang. Satu, daulat yang dipertuan Raja Pagaruyuang. Ada Raja Alam, Raja Adat, dan Raja Ibadat. Yang kedua, ada basa nan ampek balai. Itu Tuan Titah di Sungai Tarab, Payuang Panji Koto Piliang. Ada Tuan Indomo di Saruaso, Puro Panuah Koto Piliang. Ada Tuan Mangkudun di Sumaniak, Aluang Bunian Koto Piliang. Ada Tuan Kadi Padang Gantiang, Suluah Bendang Koto Piliang. Berikutnya, pucuak bulek urek tunggang, salareh batang bangkaweh, tampuak tangkai alam, yaitu Tampuak Alam, Datuak Bandaro Kayo di Pariangan. Tangkai Alam, Datuak Marajo Basa di Padang Panjang. Berikutnya, si Maharajo Lelo nan sambilan, yaitu Inyiak Tali Sako Kumanih, Datuak Inyiak Kumano. Inyiak Tali Pusako Kumanih atau Datuak Rangkayo Bonsu. Ada lagi Inyiak Tali Ugamo Kumanih, Datuak Inyiak Jo Lelo. Di bawahnya lagi ada langgam nan tujuah. Pamuncak Koto Piliang, Panitahan di Sungai Tarab. Harimau Campo Koto Piliang, Tuan Gadang Batipuah. Pasak Kungkuang Koto Piliang, Labuatan Sei Jambi. Pardamaian Koto Piliang, di Simawang, Bukik Kanduang. Cumati Koto Piliang, di Suluik Air, Tanjuang Baliak. Camin Taruih Koto Piliang, di Singkarak, Saniang Baka. Gajah Tongga Koto Piliang, Silungkang, Padang Sibusuak. Di bawah langgam nan tujuah, ada lagi lubuak nan tigo, tanjuang nan ampek. Karapatan Kubuang Tigo Baleh di Lubuak Sikarah. Lubuak Sikarah ni di Solok. Kabupaten Lubuak Simawang di Talawi. Karapatan Lubuak Sipunai, Koto Tujuah, Tanjuang Ampalu. Karapatan Tanjuang Sungayang. Karapatan Tanjuang Barulak. Karapatan Tanjuang Alam. Karapatan Tanjuang Bingkuang, Limo Kaum, 12 Koto. Yang ketiga, jadi dibagi sub-sub. pertama dan kedua, ini yang ketiga. Yang pertama tadi ada Daulat Yang Dipertuan Raja Pagaruyuang. Yang kedua, yang pertamanya Basa Nan Ampek Balai. Ini yang ketiga. Raja-raja dan pembesar di luar alam Minangkabau yang bertali kerabat dengan Minangkabau tersebab keturunan. Yang pertama ada Melayu Pesisir Timur, Sultan Deli, Sultan Serdang, Sultan Asahan, Sultan Siak, Raja Bilahulu, Raja Koto Pinang, Raja Sungai Toras, Raja Palalawan, Raja Indragiri, Tumenggung Kampung Boga Batubara, Datuk Tanah Datar Batubara, Datuk 50 Batubara, Datuk Pesisir Batubara. Berikutnya, Pucuak Jambi Sambilan Lurah. Sultan Jambi, Tumenggung Kerajaan Jambi, atau Tumenggung Kerajaan Ngebi Suto Dilago, Kepala Perisai Raja Sari, Kepala Luak Tujuh Koto, Sembilan Koto, Sialang Balantak Basi, Tumenggung Paku Negara, Kepala Luak Muaro Sebo, Ki Demang Wirasendika, Kepala Luak Petajin Pesirah Sitio Guno, Kepala Luak Penagan Ngebi Singakerti, Kepala Luak Awin Ngebi Pesodano, Kepala Luak Mestong Serdadu Ngebi Singopati Tambiyudo, Kepala Luak Pinokawan Tengah Ngebi Suko Dirajo, Kepala Luak Kebilin Jagapati Tambiyudo, Kepala Luak Pemayung Tumenggung Puspo, Raja Batang Asai Sikaladi, Raja Sarampa, Raja Sungai Tenang, Raja Sarolangun, kepala-kepala orang penghulu dan beberapa kepala orang batin, serta kepala-kepala orang anak dalam di Jambi, termasuk juga beberapa kepala orang anak dalam dan sakai di Riau. Yang berikutnya ada di ranah Sekelawi dan Lampung. Raja Lebong di Muara Aman, Rejang Lebong. Kepala Pitulai Bermani di Danau Tes, ranah Sekalawi, masih di Raja Lebong, Rejang Lebong. Raja Kerajaan Abung Tulang Bawang Lampung. Raja Kerajaan Jelma Jaya Tulang Bawang Lampung. Alam Sakti Rantau Kerinci. Ini yang keempat, yang berikutnya, ya. Pucuk Adat Tanah Hiang, Depati Tiang Tunggal atau Depati Batu Hampar. Berikutnya, Pucuk Adat Rawang, Depati Cahaya Negeri dan Depati Muda Manggala Batarawang Lido. Pucuk Adat Tumiai, Depati Muara Langkap Tanjung Sekian. Pucuk Adat Pulau Sangkar atau Depati Rantau Telang. Raja Koto Payung Semuruk Tinggi. Berikut Pesisir Barat Tapanuli dan Pesisir Barat Aceh. Ada Raja Natal, Raja Sibolga, Raja Barus, Raja Marga Nasution di Huta Pungkut, Raja Tapak Tuan, Raja Singkil, Raja Meulaboh, Raja Tarumun. Berikutnya ada di Tanah Semenanjung, Penghulu Luhak Naning, bagian wilayah Melaka, Sri Raja Merah, Urang kaya Datuak Panghulu Naning atau Datuak Naning. Yang katujuah tarakhir rantau jauah, Sultan Sulu, Sultan Brunei Darussalam, Datuak Labutan, Datuak Labuan, Kepala Suku Dayak Mamak, Kepala Suku Dayak Kapuas di Kalimantan Tengah, Kerajaan Manggarai Flores. Itulah tadi kita baca tentang struktur Kerajaan Pagaruyuang. Ada terdiri dari tiga subbab, ya. Yang pertama, Daulat Yang Dipertuan Raja Pagaruyuang dan turunannya tadi. Yang berikutnya, yang keduanya, ada Basa Nan Ampek Balai beserta turunannya tadi. Yang ketiga, raja-raja dan pembesar di luar alam Minangkabau yang bertali kerabat dengan Minangkabau tersebab karena keturunan dan serta turunannya tadi. Sampai terakhir di Kerajaan Manggarai Flores. Itulah kita baca tentang struktur dari Kerajaan Pagaruyuang. Pada video berikutnya, kita akan melanjutkan membaca dengan tema Sultan Nan Salapan. Kita akhiri video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.